السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبك نستعين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد. Msungu anawina anali kudwala matenda ovuta kwambiri omwe anampangitsitsa iye kukhala chigonere nthawi yayitali. Tsiku lina wodwalayo akuyang'ana mtengo wina omwe unali pafupi ndi chipinda chake, anamfunsa mchemwali wake yemwe kuti kodi mu mtengowo mwatsala masamba angati. Mchemwali wakeyo anayankha m'maso muli misozi, wamfunsiranji zimenezi mng'ono wanga wokondeka? Wodwalayo anayankha kuti chifukwa ndalota kuti masiku anga atsala ngati mmene alili masamba a mtengo umenewu, ndipo ndauzidwa kuti moyo wanga udzathera pamene tsamba lomalizira lidzagwere. Mchemwali wakeyo anayankha kuti ngati zili choncho ndiye kuti masiku alipo ambiri ndipo tikhala osangalala ndi moyo wathu. Panadutsa masiku ambiri masamba aja akugwa, paka linatsala tsamba limodzi mu mtengo muja. Msungwana uja anali akuyang'anitsitsa tsamba lija podziwa kuti moyo wake uli kumapeto kwenikweni. Koma tsamba lija silinagwe ayi, paka na nyengo imeneyo inadutsa kufikira zinja chaka chosatira, ndipo tengo uja unaphukira masamba ena ambiri. Zinali choncho mpaka na msungwanayo anachira bwinobwino, ndipo thupi lake linabwerera mmene linali. Atangochira, choyambirira kuchita chinali kupita pa mtengo uja kukaona tsamba lodabwitsa lija, ndipo atafika paja anapeza kuti linali tsamba la plastic lomwe mchemwali wake uja anachimata mwanchitsitsi pa mtengo paja. Nde phunziro limene kutenga kuti kukhala ndi chiyembekezo chabwino zili ngati kukhala ndi mzimu wina. Ngati inu mulibe, musawamane anzanu, athandizeni. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.